Yn ystod y cyfnod clo, efallai y gwelsoch Natalie Jones yn siarad ar y cyfryngau Cymraeg mewn trafodiaethau ar gydraddoldeb ynghlwm ar ymgyrch Black Lives Matter. Dyma chydig o'i hanes gan Betty Wyn James. Cafodd ei geni yn Birmingham yn 1976 i rieni o Jamaica a ddaeth i fyw yn Brydain fel rhan o'r genhedlaeth Windrush. Treuliodd Natalie ei blynyddoedd cynnar yn y ddinas honno cyn i'w mam gwrdd a phriodi Cymro. Symudodd y teulu i gyd i ogledd Cymru gan setlo Mwllheli pan oedd Natalie yn 9 mlwydd oed. Erbyn iddyn nhw symud, roedd y teulu wedi tyfu gyda genedigaeth 2 ferch arall. Gweithiodd ei thad fel garddwr a'i mam yn wraig tŷ. Cartref y teulu oedd fflat cyngor ger y traeth ac erbyn i Natalie adael cartref i fyw yn ei fflat ei hun, cafodd ei mam ei phlentyn olaf, hogyn bach ar ôl 4 merch. Pan yn 40 oed, cafodd Natalie waith rhan amser yn Woolworths a siopau bach eraill ym Mwllheli a gweithio yno am 8 mlynedd. Wedi pasio ei phrawf gyrru, cafodd swydd fel asiant gwerthu tai, cyn symud ymlaen i weithio i gwmni gwerthu cartrefi gwyliau. Yn ystod y cyfnod hwn, cymerodd ran yn y gyfres dyledu Cymru Ddu a siarad ar Radio Cymru, ynghyd â chwarae gêm gyda Hywel Jones ynglŷn â phrisiau tai lleol. Wedi cyfarfod a phriodi Ceri Jones o St Clair, symudodd i fyw i'r de a chael 2 fab. Gadywodd y sector gwerthu a chael swydd gyda chwmni meddygol a rhoddodd gyfle iddi weithio gyda pheirianwyr, seigiatryddion a llawfeddygon dros Brydain, Boston, Efrog Newydd, Toronto, Vienna a Munich. Ar yr un pryd gwnaeth radd BSc mewn seicoleg. Yn 2017, cafodd nifer o'r cwmni ei diswyddo, a chad nad oedd cwmni meddygol tebyg yn yr ardal i gynnig gwaith. Aeth Natalie yn ôl i'r brifysgol i astudio am radd meistr yn seicoleg glinigol, gan wirfoddoli i'r elusen stroke a gweithio rhan amser i'r elusen The Queen's Hall yn Aberth a teaching personnel sy'n darparu athrawon cyflenwi wrth ddilyn ei chwrs. Ar ôl i arbenigwyr ganfod fod cancer y bron arni, fe wnaeth Natalie arafu a chael swydd fel mentor cywyddiad a dysgu mewn ysgol uwchradd yn Sir Benfro, lle cafodd gyfle i gyflwyno gweithgareddau cyllid a hanes du i ddosbarthiadau. Drwy wneud hyn, sylweddolodd ei bod yn mwynhau dysgu a chafodd ei derbyn i hyfforddi fel athrawes Cymraeg. Yn ystod y pandemig, dechreuodd weithio i Gyngor Hil Cymru a hefyd, yn ystod haf 2020, cyflwynodd gyfres fer i S4C ar hanes pobl ddu yng Nghymru. Erbyn hyn, hi yw dirprwy gydlynydd Cyngor Hil Cymru ar gyfer hwb diwylliannol Sir Gaerfyrddin. Mae'r rôl hon yn cynnwys bod o gymorth i bobl sy'n wynebu anfantais oherwydd iaith, lliw eu croen neu ddiwylliant. Hefyd, mae'n gweithio ar ffyrdd i ddod â phobl at ei gilydd i ddysgu a mwynhau ei gwahaniaethau a'i tebygrwydd. Mae ei gwaith hefyd yn cynnwys rhoi cyngor i fudiadau sy'n edrych am ffyrdd i wella mewn amrywiaeth ac yn cyfeirio pobl at wybodaeth am fudiadau sy'n gallu ei helpu a rhoi cyfleoedd iddynt. Yn y rôl hon, mae wedi cael cyfle i siarad ar heno, yr Eisteddfod Amgen,
Pawb a'i farn, y byd yn ei le, y ffilm Black and Welsh ac ar Radio Cymru. Mae wedi bod yn rhan o gyfarfodydd gydag Adam Price, Sian Gwenllian a Chymdeithas yr Iaith, ac wedi ei theimlo yn fraint i gael llais a bod yn rhan o symudiad sy'n dod â phobl at ei gilydd mewn ffordd bositif. Yn ogystal â chymwyso fel athrawes, uchelgais Natalie yw bod yn rhywun sy'n helpu a magu hyder y mobl eraill, yn enwedig pobl ifanc, i fagu balchder yn ei hunain a datblygu'r adnoddau ynddynt i fod yn medru wynebu pethau heriol yn ei bywydau. Diolch i Natalie am ei gwaith arbennig ac am roi o'i hamser i gael ei holi o gyfer yr erthygl hon, pan ar ganol ymarfer dysgu a hwnnw ar-lein. Pob lwc, Natalie.